Oh, dalang, dalang, dalang. Alangliphan kedamtang MP election thu, alangli nomination file, alam pi, mate laso achor ba. Nangthar Congress party si nelitum kedamtang si hangkon, alangli election a-period amatsi alangli apor ave lang, chup alangli itum long, lasi chiklo atarik, mate ade ta pitha pusi alangli hukum kedo pen nangdolo, pini relo pilo, lasi pini alangli vanglo, dan itum bichu kingrilo, lasi alangphan mane bisar ponpo alam kali, athe itum Karbi akhei along abangke, itum ajutang along abangke, Karbi along abangke, itum ke pinso akur abangke, arloso akur atopon ole, arloso itum apiso abangke topon ole pusi itum pini alangphan hangponlo, lasi ako pini pen ta itum dak cheparai ponlo, alangliphan ta ponlo, lasi itum Karbi akhei along ke kur phong abangke, itum chiklo kitur ani kitur adangan ke itum ke, Karbi akhei along abangke itum election abangke, aphrang abangke topon olelo pusi pini itum Arnam pharo pen, ba itum longri habe longpar habe pen kethe keding pen danglo itum ba pini. Laso alam si alangliphan ta itum pere ponlo. Lake itum pini alangphan kebisar pu lang kali, muthe itum Karbi akhei along abangke itum chelang dangji pusi itum alangphan hangponlo, lasi alangli ta vanglo, lasi pini itum gute arat itum Karbi Anglong kitur ani kitur adang ani itum ke lasi non kevang aphrang abangke itum ke topon olelo pusi itum pini alangliphan ta thanponlo, lapen alangliphan ta pekeng ponnon pusi itum pini amei pen itum thanponlo. Okay, isi alam nangkarju lapulo, je Arni lo, neli ke dunde, cuma ke seta habe atum hadak Dongka alongsi hanglo, hadak itum Karbi Hemtum alongsi hanglo, alangli pu ingleng kehai atum ta dolo, lasi longri kehini president lo. Amatsi alangtum si bisar ponlo, nang ta chokchelo pusi dak hangponlo, itum bisar ponlo pusi pu. Ako itum media along theklonglo. Lasi non alangphan ta itum kipu abangke lalo. Nang aphrang abangke abangke, nang social media along pita bri. Nang chokche ke lele do-an seta nangtum hadak rong asarlo, rong asarlo, kosor no, huri no, rak chetham chimum no, lasi. Kali kalang lang alam ke dak itum election ko chiputta abangke dak rong rak vanri pusi mungkin itum dak Arnam pharo pen ba recho pen dak pini, ila amei pen itum pangdak ponlo abangke. Horbong pen alangphan pidun nanglo, labangso bidak si apor pho ateng pen pini tarik 30 arni nangli. Labangso kangsai along kopilo kelong nangli ahin pen? Ladak ke pulo ni, la accuser hedi, ka-complain atum ave pupo. Ka-complain atum ave, apotsi meeting jongjong si kedo pusi kipu. Meeting jongjong si kedo. Lasi meeting jongjong si kedo pulote choklo. Seta hala komatne atiso abangke hala ke ako ahut pen ke nisi a-complain pu ta nangpudun thu, lapu jo. Complain ave pu ta pu, complain do pu ta pu, lapu jo. Amat ke, amat recho abang ta lapu ta kali, lapu ta kalilo ha, ahut isi ke. Complain abang thu amen thanji ma nangli? Lake nanglitum chinilo, neli amen ta parno ingtungte. Inghote terbang ponlo, dei. Lasi amen ta parno ingtungte, labang. Ako ka-complain kali pulo ke ante. Lapusi parno ta parno nelo. Lake complain ple pu ke ante. Lasi case ke endedetlo pini ke. Meeting si doronglo. Pini abang. Laso aputhak ke non pikur pedardelo pu alam non rip ponthu ma? Kalang, labang ke rip ponthu labang ke, nelitum pulo hala. La ilitum a-customary law abang ke keche atum aphan ke bisar longle ke di. Tribal atum aphansi bisar longlok, bisar longchotji. Anke neli pe, neli piso ke Bongali pinak ke. Hala aphan ke bisar longledetpo. Anke hala aphan ke ne tokri pu ta pu unelo. Bongali kedo-an atum aphansi pu nangpo, neli piso aphan nangsi pulo tangte. Bongali kedo-an ta penang akursi tok nangne pulo ili ke pu nangpo. Cho unji ma. Lapen hapu India government ke bang non ke kipu ante, apenan akursi tokte te pension anta longthuthe. Athe UCC do-etlo ke non ke. Accha, isi nangliphan karjuji abang pini ke Rongrak, Ronghang Rongbong Rongrak along pini police abang pak. Laso aputhak aron ko-anlo nangli pen chini abang ke? Komatlo kehang? Komatsi kepha? Komatlo kehang la, netum chinine pi apotlo police kevang. Netum ingsamjin pensi kachingki ke ante pilo police kehang. La recho tong hang ma, netum chinine. Laso alam henopik alamlo. Rong arak along. Ili Karbi akhei atum abang ke, ili Karbi akhei atum abang ke. So-arlo atum mane ichor ta, pinso akur ketok kachelon le pulo. Sitame lake kadokave chini, lake non alam ilo puruk Karbi akhei pangrap, Socheng pangrap na chini. Chinilo. Sita, labangso chok-i aphan ma nangta bor-i ma. Ma koson kesung do pensi ke. La Karbi atum angbong ke lake, apenan akur chetok longle pu ke netum ta kroilo labang ke. Chekroidunlo labang ke. Muthe India government kroikre. Even Bongali atum ta kroikre. Labangso ke laphan ko-an kesung ri, ko-an process, ko-an kesung. Pikpo, Bongali atum ke itum ansi, itum ke lakh hover. Halatum ke 100 million, halatum ke 300-400 million, halatum abang ke. Labangso kapachunji aphan nangli dak Rongrak Ronghang Karbi Recho aphan nangli pachiningri ma je. Alanglitum. Alangli pet pen. Election Commission of India aphan, alangli pet pen. Tokjir pen lo pi Karbi akhei atum aron ave, labangso lo. Pajirson te mesen ni lapuson nangli komat hado ma? Nelitum pulo lake, alanglitum lo seminar klem nanglang pulo. Lake case kali pulo mati di. Ante lake decide ji pulote neli det kali, neli piso det le Bongali kalidet mati di. Hala Jayanta Rongpi apei ta Ohomia ke mati. Lapen ha Holiram Terang abang ke lake Karbi saise lo sita lake kuri sivet si kesen mati di. Lapen ako do-o langson. Lapen non ilitum Assam Regiment along keklem dun atum. Apiso atum apenan akur chetokte te pension ta longle. Akam do-o lang ke lasi seminar klem nangji pulo. Lake kabisar alam kali pulo. Nelitum chini ke lake seminar klem nangji. Alanglitum recho si la conference hangdet nangji. Recho conference he. Lake hangmelo ke lake. Recho hangmelo ke lake. Itum kipudunji akam vedetlo le. Ako nangji pulote expert nangji pulote expert nanghangnon pulo neli kipu. Hangnon mane ne aphan. Lasi pe, lasi labang ke decision en nangji labang ke. Lapen kam ta la aphi si klem nangji. Nangli chor Katharpi, laso ketok lok pen batai ko-an na bisar ta? Batai kethom lo. Election nangli, Kathar pu ana, Katharpi pu kali. Bang ko-an na? Missus pu dei. Hala Missus pu alamthe chini nangne dei. Missus pu ke hala Mister apiso pu aphan dei. Bang kethom a-Karbi Recho Angbong amen nangli ning do ma? Ha? Batai kethom nangliphan kabisar koloso arecho lo. Oh, la, Harsing Ronghang lo. Lapen Ramsing Ronghang lo. Lapen non alangli kita ako nang-en thulelo. Lapen ison abang habe, Umlarong habe mesen alam pulo. Jongsi kosor lo pulote, hala ko kosor abang aphrang ke rong asar alongsi kosor dam nangji. Rong asar un-e te habe along dam nangji. Non ke habe pen rong asar dom aphan arkan jet si recho along kevang. Lake hala habe mata lake kroikredetlo, lason ke chokche. Lasi nelitum hala kakosor abang kechokche, recho atum aphan, habe atum aphan, rong asar atum aphan arkan jet abang. Arnisi het neliphan la-anchot karkan ta la-anchot ta kalilang. Neliphan telephone nanglo ta recho pusi kechekrong. Neli ke recho lo bon pu. Amat abang pulo. Ha kejut abang ke amat nangli men pulo, amat lasi kachethan. La abang ke Wilson Tisso pu lang. Ai Wilson Tisso neliphan nangkehang ore nangji pi akam lo. Alangli pherangke ta kali. Dak pherangke do ke ante. Pherangke alangli pinpomar kalidet ke. Kopusi neliphan nanghangpo. Alangliphan bisar nangji pulo ne. Nangli matha ma je dak pherangke atum an pen nangliphan isi kali nihang abang lahelo. Nangliphan lamhoi nangkepi ladak Rongrak Ronghang Rongbong abangphu Tisso sangho. Jongjong akam le nangliphan jongjong target ma mate khei angri isi khei kelong, isi khei long. Kapachunji aphan tong kamatha puthot nangli lake kamatha ma? Jongjong aphan lake. Jongjong aphan political lake. Lasi election ahut lote complain titi lo ke ante. Jela Tisso sangho abang Karbi Recho aphan dak Rongrak Ronghang Rongbong along, neli Rongrak Ronghang Rongbong Karbi Recho pu alangli chubai alam si nangli dan telephone pen nangdunlo. Labangso aphuthak nangli ke aron along tame nangli expert abangphu lasi, neli laso lasi kachubai abangphu along. Recho aphan kosor lo non. Ne kosor lo netum. bisar non pulo alangliphan. Rong asar aphan, habe aphan, recho aphan arkanjet si keklem alangli. Alangliphan bisar nangji pulo. Amen ne pu ingtungte. Ne inghot ingte terbangji mene pu ne, amen ta pu ingtungte. Social media along kejum plok je la, Tisso asangho alangli ta mek langno no langno pu aphuthak do lasi pini laso kabisar along lahai alam klangpon ma? Klangkle labang ke ajahak atum pulo pon pu keikei lo. Seta netum labang ke pu ingtungtedetlo he labang ke. Nelitum alangliphan personally kelang selet kalidet ke. Nangli matha ma je alangli ke kurusar, Karbi kurusar amei along alangli kongchunbang. Alangli Nanglitum kelangbom lake Malong News 24 into 7, hamphang apharman klardak abirta.